Кадерле балалар, һеҙҙең иғтибарға яҡташыбыҙ Әлшәй районында тыуып үҫкән шағир, прозаик, драматург һәм ғалим Рәшит Закир улы Шакировтың китабын тәҡдим итәбеҙ. Фәнни һәм ғилми-әҙәби әҫәрҙәре менән бер рәттән яҙыусы балалар өсөн сағыу образларға бай әҙәби йыйынтыҡтар да ижад итте. «Малин ҡала» исемле китабы шуларҙың береһе. Йыйынтыҡ тыуған ил, тыуған ер, баласаҡ тураһында яҙылған шиғырҙарҙан һәм хикәйәттәрҙән тора. Туған телем, һин халҡымдың был-был тауышы, быуаттарҙан быуаттарға ҡанат ҡағышы. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә. Минең йәшәү тамырҙарым башҡорт ерендә. Рәшит Шәкүр, Малин ҡала, үҙ телеңдә уҡы.